Balai khana hambai marwo social media no tini jongoro phai manjak phaika salamani andaro modusora hinai kaisa parao amo chini surma constituency ni khobjago tai chini bukhuk susila bini sori sak hamyani bagui chung tini oro nainani phailaijak chini surmani block ni wngoi TWF ni secretary chini bukhuk tapusi tai ang sak oro tongo tai bishes khlaioi thangnai 23 tarik ni sono nigom ni astabol ni program o thangthani o chini bukhuk bobo khoroksa social media ni samung khlai tongo stage by mani yagulo bo belai kheno sak dukhu manjakha bini bokhorok rogo bwsak rogo yango bara yaicing rogo bebak jaga no kaplumjakha fikung rok bini tabu bo robonjak chung bono tini nainani bagui phailaika hingkai taibo chini TWF ni wngoi surmani wngoi jotono phailai tonglaio block committee ni district ni wngoi borok bo phailai tongo borok bo phai manjak phainai bono nainani bagui belai kheno khakhamma singsa khairokma singsa tai GB hospital o bo klaikha 23 tarik ni horo bo lengoi klai thangka bo kunu silia hingkai bono nai thangka chini haste hapangni chini CM tabuk je tongnai Dr. Manik Saha chini sar bono bo chung hambai yafaro bo thangoi naimani bagui aboni yagulo tai khoroksa minister chini Susanto Choudhury sar bobo thangoi naikha hinai chung khnawi mankha aboni yagulo chung tabuk oro phai manjakha chini surmani wngoi chini bukhuk no nainani bagui chung phailaijak hingkai bubagra bo kaisa jono message rohorka chini bukhuk no naina jotono gana gini tongnai rok ba Tripura basi rok thangoi nai baidi hinui bubagrani dagimung ni bisingtui no chung tini oro phai manjakha hingkai aboni bagui no belai kheno hambai chini media no chung oro logoi rimani bagui jora rumani bagui tai chung surimung tongnai kaitor ni thani chini bukhuk dakti hamnani bagui tai hammani yagulo bo dophani samung rok no taibo kaham khlai chaitok mungni bisingtui khlaioi bo samung khlai manani wngthong hinui chini surimung tongnai asukno hambai.